Inizio prima ripresa. Fine prima ripresa. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Fuori secondi. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa. E per il gabieto vince all'angolo blu.